gyda adroddiadau a chyfweliadau byw o bob cwr o Gymru rwan Garry Owen sydd â dansoddi canlyniadau Etholiad 2010. Mae'n swyddogol, mae gan Brydain Senedd grog. Y ceidwadwyr yn cipio'r nifer fwyaf o seddi yn yr etholiad cyffredinol, ond dim posib ennill mwyafrif clir. Y cyfansoddiad yn dweud bod gan Gordon Brown, y prif weinidog, y cyfle cynta I geisio taro bargen. Roedd na ddarogan mae Senedd grog fyddai, ac rŵan mae'r trafodaethau dwys yn dechrau I weld pwy fydd yn ffurfio'r llywodraeth nesaf. Yng Nghymru, y cydwadwyr yn ennill 8 sedd I cynlyniad gorau ers 1987. Y bleidlais I lafur yn crebachu, ond y blaid yn llwyddo I ddal I thir mewn rhai etholaethau ymylol. Noson siomedig y Democratiaid Rhyddfrydol, cynnydd yn y gefnogaeth, ond lembyd opic yn colli Maldwyn. Beth nesau blaid Cymru ar etholiad cyffredinol gweitha ers dechrau datganolion pa ddylanwad allan nhw gael nawr? Mae'n gohebwyr ni, ar hyd a lled Cymru, I ddod ar diweddara I chi. Ac yma yn y stiwdio, wel, dau sylwebydd gwleidyddol I bwyso a mesur yr holl ganlyniadau. Wel, prynhawn da iawn I chi. Mae'r rhan fwyaf o'r pleidleisiau wedi I cyfri ar cynlyniad, wel, dim cynlyniad mewn gwirionedd, ar wahân i'r ffaith bod dan ni Senedd grog. Y cydwadwyr yw'r blaid fwyaf, ond mae'r rhai etholaethau eto i'w cyfri. Dyma siomai ar y funed, y ceirwadwyr wedi ennill dros 90 o seddi ychwanegol ar hyn o bryd ar 291 o seddi. Llafur wedi colli tir 251 o seddi, y Democratiaid Rhyddfrydol ar 52, eraill ar 27. Yma yng Nghymru, fe lwyddodd llafur I ddal gafael ar fwyafrif cyfforddus, ond mae'r ceirwadwyr wedi bron a threblu seddi yn hw. Ond siom i'r Democratiaid Rhyddfrydol yn colli sedd. Ac I blaid Cymru hefyd yn methu a chynyddu I niferoedd. Wel, golwg ar y darlun cyfanwr gan Iest Williams.